Assalamualaikum. Ketemu lagi sama saya Arafah Akbar. Kali ini kita kedatangan suatu keyboard yang sangat menarik, yaitu Keychron K2 yang hot swappable, RGB dan aluminium case. Well, ini mungkin bukan keyboard mechanical pertama saya, karena terakhir pakai keyboard mechanical itu sekitar tahun 90-an. Ya mungkin waktu itu juga semua keyboard emang mechanical ya. Oke, mari kita bahas satu persatu. Di paket pembeliannya kita dapat kabel USB Type-C, braided, bagus juga. Juga kita dapat keycap cadangan. Ini cadangannya bentuknya Windows. Lalu kita dapat keycap puller, bagus juga bahannya. Lalu kita juga dapat switch puller, karena ini hot swappable, kita bisa ganti-ganti switchnya. Oke, masuk ke build quality. Build quality-nya sendiri ini kerasa bagus banget. Frame aluminiumnya bikin keyboard ini terasa solid. Ada juga sih yang versi plastik, tapi saya belum pernah lihat dan belum pernah coba pegang kayak apa gitu rasa megangnya gitu. Yang jelas aluminium ini kerasa solid banget. Keycap saya sendiri terbuat dari ABS, bukan bahan terbaik, tapi juga nggak bikin jadi kerasa murahan. Malah ini kerasa cukup banget buat pemakaian kasual seperti saya. Walaupun ada sedikit yang janggal di tombol caps lock, shift, control, option, dan comment, tulisannya itu agak ngeblur gitu, kayak kurang tajam gitu. Apa mungkin supaya RGB-nya kelihatan ya? Entahlah. Buat kamu yang ingin upgrade, bisa banget dengan cara beli keycaps yang lebih bagus. Bisa kamu cari sendiri di marketplace, atau mungkin lihat-lihat dulu reviewnya di YouTube. Bagian belakang keyboard ini terbuat dari plastik, dan ada dua lifter, dua level, yang kecil dan yang besar. Tapi saya sih prefer nggak pakai ya, karena keyboard sendiri udah tebal banget. Nah, switch yang saya beli ini juga yang warnanya coklat atau brown. Dan buat saya ini tuh pas banget. Cukup tactile dan apalagi buat tangan saya yang agak gede ini. Feel ngetiknya pas dengan tenaga yang biasa saya pakai buat ngetik. Well, secara tampilan layout 75% ini bikin meja kerja kita jadi tetap simple dan gak terlalu rame. Meskipun RGB-nya itu yang warna-warni itu bikin jadi agak rame sih. Jenis-jenis RGB ini bisa kita atur dengan menekan tombol khusus di pojok kanan atas. Pilih aja sesuai selera kamu. Kalau saya sih sejujurnya bingung pilih yang mana karena banyak banget. Jadi saya mau cari yang agak kaleman aja. Untuk tingkat kecerahan sendiri bisa kita atur juga. Di mode Mac yang saya pakai ini, kita bisa tekan F5 untuk menurunkan dan F6 untuk menaikkan tingkat kecerahan yang ada di keyboard. Jadi keyboard ini memberikan kesan mengetik yang sangat berbeda dengan keyboard laptop yang biasa saya pakai. Ya iyalah, ini kan mekanik ya. Overall saya puas dengan build quality-nya. Keycapsnya oke, frame aluminiumnya bikin keyboard jadi solid banget, dan switch brownnya pas. Pas tactile-nya, powernya, dan akurasinya. Oke, segitu aja impresi saya untuk Keychron K2 versi hot swappable ini. I hope this video can be useful for somebody. Terima kasih buat yang udah menyimak. See you in the next video. Wassalamualaikum.